Enn ti rapel lor enn de bann evennman ki pe fer fas nou dir 24/7, lor sa ki nou tande, zis pou nou get li parfwa lor enn pwin islamik, san konte ki lefe ki se bann inzistis, lalwa din pa permet nou pou res trankil lor la. San okenn dout, zot fini konpran, lor bann klip ki nou pe trouv pase konsernan sertenn personn. De la, nou pou get li dan sink pwin. An premie, ser frer, ser, nou bizin pa et inzis kan ena linzistis. Nou bizin konbat linzistis avek tout zistis. Ki vedir sa? Premie, kan nou konn bann personn ki'nn fer erer, se zot ki'nn fer sa. Pa zot madam, pa zot zanfan, pa zot fami ki'nn fer sa. Li for posib ki kan zot fami mem ti pou okouran, ti pou rapel zot, pa bon sa ki to pe fer la selman. Kone letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mont lor kolinn Safa, letan Abu Jahal, so bann garson pe vini, pourtan Abu Jahal, konbien ditor li fer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam? Me sa, li fini desede, fini mor. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan so bann garson pe vini, li fini rapel so bann konpagnon ki personn parmi zot pa koz zot papa. Parski li fini desede. To pou koz li, ki sa pou raporte la? Deziem, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe rekomann so bann konpagnon pou al dan enn plas, sa ki nou abitie tann kom enn mo ki fer nou per, jihad, jihad, jihad. Ofet, so bann kondision, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, zot pa lager ar sa ki pa pe lager ar zot. Zot pa lager ar okenn madam. Zot pa lager ar okenn zanfan. Zot pa lager avek okenn vie dimoun. Zot pa kas okenn fey lor sime. Zot pa koup okenn pie. Zot gagn lalis komand. Enn lalis komandman. Zis pou ki ete, kan to pe al konbat enn linzistis, to et zis, to atak zis sa ki pe atak twa. Deziem zistis ki nou bizin ena, fodre pa a se moman la, nou agrandi, agrosi lesoz, nou met zot tou dan enn sel panie. Kone konbien parmi nou, nou ena fami, nou ena kamarad, nou ena vwazin lapolis? Konbien parmi nou ena bann bon relasion avek bann polisie? Nou mem nou dir, pourtan li pa koumsa. Parski si ou get li, dan tou profesion, dan tou domenn, pou ena bann brebi kaliez. Pou ena bann ki sape. Pran li mem depi dan imam, mem dan bann sef relizie, mem dan kontab, eski sa fer nou ramas tou, met ansam? Nou pa kapav fer sa. Nou pa kapav fer sa. Lakoz sertin, sa pa permet nou pou pran li, pou met lor ledo zot tou. Kouma nou dir, konbien parmi nou, nou ena bann bon relasion avek kapav pa lor mem lafwa avek nou. Me selman li travay lapolis, nou koze, parfwa si ena pou ed enn a lot, nou pre. Donk, pa les nou anporte par lemosion. On va dire nou al gagn sa linpresion, sa zot tou parey sa. Si nou gagn enn rezonnman parey, be letan, kelke tan de sela, enn papa ti mal azir ek so zanfan, enn mama ti mal azir ek so zanfan. Si nou pran sa rezonnman la, nou amene, ki ariv tou papa, tou mama la? Kot sa zistis la ete? Kifer lor pou mwa li pa aplike, zis pou bann lezot ki aplike? Donk, dan lalwa din, selwi ki konserne, ou konsern avek li. Ou pa pran zot tou, ou met zot tou ansam. Trwaziem kiksoz, ser frer, Li bon nou kone dan din Islam, sa ki ofet kan enn kes vini, zot dir li conspiracy, vedir sa ki nou dir, bann ki mizot ansam pou zot fer enn kou. Dan lalwa isi, vedir se enn personn ki finn fer enn plan ansam pou al fer enn kou, pou al fer enn ditor, pou al fer sa, et cetera. Vedir si li pa ti dan plan la, me selman li ti la sa ler la, li gagn lot kes li. Li, li gagn enn lot kes. Parski li ti la, li ti pe gete, li'nn riye, oubien li'nn gagn nouvel la, oubien li'nn tann tapaz la, li'nn vini, li'nn gete, li'nn ferm laport, li'nn ale. Li pa'nn figir ditou la, li. Donk, kan ou gagn kes conspiracy, vedir inn dout ou ansam ladan. Me dan din Islam, li pa koumsa. Dan din Islam, se kwa, se ki enn konplis? Imam Ahmad, rahimahullah, kan bann la finn ferm li, sa gard tiom la dir li koumsa, "O Imam, mo enn konplis ar bann la la." Bann la se ki bann? Vedir sef deta ki'nn donn lord pou ferm Imam Ahmad, rahimahullah. Li dir kouma, eski mo enn konplis? Parski bann la, zot pe ferm ou inzistis, zot bann terer, zot bann, tou sa bann soz. Li get li, dir li, enn konplis avek bann la, se bann ki pegn zot seve, se bann ki dres zot linz, se bann ki prepar zot manze. Vedir ki'nn fer enn travay pou donn li lafors pou vinn fer sa ki ofet li pa kone ki li pe al fer. Li dir, kanta twa, to parey kouma zot. Konpran sa bien la. Dan din Islam, enn konplis se kisannla? Se pa sa dimoun ki, ou dire, li pa ti kone sa inn pas devan li, ou dire, li'nn met plan ansam. Non, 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 non. Mem to'nn zis tann son, to pa'nn intervenir, to enn konplis ladan. Mem apre de zour, inn vinn dir twa, to pa'nn reazir, to enn konplis dan sa. Sa din Islam, frer. Nou redir li. Li dir li koumsa, to enn konplis, sa selwi ki'nn tay so seve. Vedir so kwafer. So kwafer, letan li tay seve, ki ou pou al fer la? Ki ou pou al fer demin? Ki, li pou dimande, li pou football la, li. Vedir li pa kone ki li pou al fer. So tayer, li vini pran mezir, answit li koud so linz, li vinn pran zour ki'nn dir li, li pran, li ale. Sa bann la ki konplis la. Parski zot inn ed li indirekteman pou li vinn azordi kouma li ete. Me twa ki pe gardien prizon la, sou so lord to pe travay, li dir to parey kouma zot devan la, parey. Donk, kan ariv bann kiksoz koumsa, pou lalwa din, tousala vinn ansam. Katriem, ser frer, katriem pwin, kan nou get bann reaksion, kan nou get bann sitiasion parey, nou bizin kler ki pitie pe anleve dan dimoun aster. Pitie, pitie. Sa ki nou apel rahma. Vedir kan mo get ou, mo sagrin, pe anleve dan limin. Kone, zanimo, li ankor ena li, enn a lot. Si pe ariv sa moman ki ou trouv enn dimoun pe soufer, pe dir li pe soufer, so larm pe koule, to pa pe fer nanye, ou plis ankor, to pe gagn plezir ladan. La nou fini kone enn sadik. Enn sadik. Me selman dan lot kote, so bann fami bizin pran prekosion, li pena pitie aster. Parski enn sadik, se pa enn malad ki ou pou trouv so gerizon sa, li la dan so latet. Pa pou ena gerizon, sa. Kan ou get afon konsernan bann dimoun parey, ou bizin get dan so background ki ena. Ou pou al bizin al get dan so lakaz ki ena, ou pou al konpran, vedir pa premie fwa li fer sa. Kone, kouma nou dir ou la, ou get li kote din Islam. Kote din Islam, ki dir nou la? Bannla vinn avek enn dimoun depi Yemen, zot dir Omar radiyallahu anhu, "O Omar, linn kokin." Omar radiyallahu anhu gete, kantite ki linn kokin, bizin koup so lame. Omar dir, "Koup so lame." Li lev latet, li get Omar radiyallahu anhu, li dir li, "O Omar, premie fwa mo kokin to koup mo lame?" Omar get li, dir li, "Pa premie fwa to kokin twa." Li res trankil. Bannla vinn avek li, dir li, "O Omar, to konn li?" Li dir, "Non." Li dir, "Me kouma to kone pa premie fwa li kokin?" Li dir li koumsa, li pa dan prinsip Lekreater. Kan enn dimoun fer enn erer, li devwal li pou lapremier fwa. Li bizin fini fer sa plizier fwa avan. Inn donn li so sans repantir. Inn donn li so sans retrakte. Li pa'nn sanze. Lerla ki Lekreater devwal li. Al konpran ki'nn pase alor. Pran li lor noumem. Premie fwa nou sove lekol, lakaz inn kone. Nou kan nou rantre, nou ti krwar bann inn kone. Letan premie fwa, deziem fwa nou sove, trwaziem fwa. Letan lor setiem fwa, witiem fwa ki nou sove, lerla ki bannla kone. Nou, nou pou dir, "Ayo, premie fwa." Non, to kone pa premie fwa, twa. Mazinn li lor tou erer ki nou fer. Mem dan travay, kan ou sorti, premie fwa ou sorti boner, bourzwa bat ar ou lor sime? Pa premie fwa li bat ar ou. Premie kout mem li bat ar ou. Lor katriem, sinkiem fwa. Donk, pou tousala inn deor aster, ser frer, pa premie fwa bann aksion pe deroule alor. Sa mank de konfians, de sekirite la, li pou ena so rezon det aster, bazan lor aksion, lor sa ki Omar inn fer la, wi, non? Nou pe al konpran, vedir pa premie fwa alor. Donk, li retourn lor bann ki konserne, rebatir konfians ki ena. Prouv nou atraver zot aksion. Li pa posib ki enn kikenn ki gagn soupson, kan to pran li, to amenn li lakour, to met menot ar li. Sannla to trouv li e to pa met menot ar li. Ki sa dimoun ki Sintespri, ki zis, oule lazistis, kan li get sa, li pou aksepte sa la, sa ki pou fer sa? An lakoz to koleg sa, be to parey alor. Ou konpran dan din Islam kouma li ale la? Parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li'nn dir, "Waymullah, law anna Fatima binti Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha." Li dir, si Fatima, lafiy de Muhammad, kokin, mo sot so lame. Parski lalwa, li bizin aplik so lalwa, li. Pa lakoz mo tifi sa. Twa pa to garson, pa to tifi, nanye sa. To koleg travay, to kone ki li'nn fer, e to ezite met enn menot dan so lame. Ki limaz pe donn nou azordi? Ou pe atann lazistis koumsa, frer, ou bizin atann lazistis divinn. Sinkiem e dernie kiksoz, se la kouma nou dir, ou bizin atann lazistis divinn. Ou pa pou kapav kont lor imin kouma ou. Parski imin, dan nou, nou ena sa ti mankman ki ou a dire, nou ena nou lavantaz, nou ena enn emosion, nou ena sa. Nou insan. Lazistis divinn kot amenn nou a reflesir. La ou al konpran kifer ena enn lanfer. Kifer? Nou pran lexanp la enn tigit lwin. Nou pran enn dimoun kouma Hitler. Konbien dimoun li'nn touye inzisteman? Si nou amenn Hitler la, nou touy li, be enn sel kout li mor. Ou pa kapav touy li, retouy li, retouy li, retouy li enn sel kout. Be li'nn touy de milie de personn. Be ou trouv sa zis la? Li'nn touy 1000 dimoun, ou touy zis li, fini. Be sa 999 la, zot zistis kote? Donk, ena enn Kreater. Ena enn zour ki apel le jour du jugement. Dan so fason, li'nn amenn enn kiksoz ki apel lanfer. Sa 999 ki to pa'nn resi gagn lor later pou domine ki to'nn fer, ale vinn pey li isi aster. La nou gagn trankilite la aster. Nou al trouve vreman dan zistis divinn, pena personn pou sape. Pena personn. Zot aset, zot menot li, zot inn gete ki zot inn fer, zot tou inn happy, inn bien tap lame, personn pa'nn kapav fer zot nanye, ziska ena inn mor, ena inn fini pran retret, finn asize, finn asiz ti zanfan lekol, bien kontan, mo ti enn X, X, Y, Z. Ah, to ekout enn sape vreman la? Pa krwar sa. Pa krwar sa. To pe trouv to manze pe desann dan to lestoma normal. To pe krwar vreman zot tou inn fini bliye twa, ena enn la ou pankor bliye selman. Ahsahullahu wa nasuh. Allah subhanahu wa ta'ala inn gard tou. Twa to bliye. Twa to bliye. Enn de bann trankilite ki nou bizin gagne, ser frer, ser, se kan ou kone ena enn lanfer ki existe. Pou kisannla li existe? Pou sa bann dimoun ki'nn fer ditor lor later Lekreater, me selman pa'nn kapav fer zistis avek zot. Swa li'nn fini mor, swa li ena so klik ki protez li, swa, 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 be lor later, komie tan to pou ale? 40 an, 50 an, 60 an, pli terib ki zot inn fini ale lontan. Pli terib ki ninport kisannla. Ashaddu minhum quwwa. Bannla ti pli for ki nou dan lafors, me selman li reste, Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn, finn kre enn lanfer pou regle parmi bann problem, se sa bann kalite sitiasion la. Donk, kouma nou finn dir, ser frer, fode pa nou inzis kan nou pe trouv linzistis, et zis, pa les nou lemosion dominn nou. Answit, dan lot kote, kone dan din Islam, se kwa enn konplis? Donk, tou sa ki ti deza konn sa, mem komie tan linn fer, kont li kom enn konplis si to pa'nn koz nanye lor la. Answit, kone ki nou pe viv dan bann zour ki pitie finn anleve dan limin. Pitie inn anleve dan nou, frer. Se pa enn kestion, be bannla, pena bannla la, ena tou dimoun la. Sa fodre santiman pitie pena dan leker sa. Pou kapav aksepte bann kiksoz parey avek so konplis, kan nou pe dir konplis isi, ve dir konplis dan Lislam. E dernie, gard nou trankilite, kone ena enn lanfer. Ena enn lanfer, kitfwa sa ki ou ti pou regle so kont isi la, pa sa ki li merite, li merit plis ki sa. Donk, kan Lekreater pou pran li kont, kitfwa noumem nou pou sagrin li. Kitfwa noumem nou pou sagrin li. Me li reste, ser frer, ser, kouma nou dir, nou pa la pou fer zistis personn, me din Islam, nou oblize denons linzistis, montre kouma li pe vini, e pou bann ki trouv zot kapav sanze, zot pa sanze, kone nou krwayans retourn lor sa lanfer ki Lekreater inn kre la. Nou pa swet zot al laba, me si zot persiste, nou kone ki zot rezilta pou laba.